e ma no mudu boni se de kan na ete se ase ene mo asem but obi ani mu ni asem but boni de wudi a wo ye de wachi na me baby na me wo problem a matufu ho a ene nso me se tuo ye se ma se ekoba ne se ya enkola na wo problem o because now no say the who can yampa say oh we say crowd be obi command papa na say the wo say tutu nsa wo kekeken say yampa say nyampa say akwan papa no wan say nye papa no wan enye ye mu bia ya tie ya na say papa na wodi ni nya wo on dey say bi on dey o hare nkura na e ti say any ba say una say wo ka dey wo kan ti fa say wo mu nyiru ba bia afina no whatever be prove me say ampa na sa time no say one nkura na man nkura na ntimi hu ba bia o mu nti free a wa say wo mu da ache eti about enkola makana several times enkwa ma papa ne o matena mfie bebre me kwa be ochire ba me kodu ye me ba be fa me mako yenkwe die na die because now na me say aya embassy phone require say so die ne e say wo ba enti go am ba be fa wo ba enti wo mu be ko be ba no na ade na enya ne ba no wa sha kwala from age zero abesi na 18 years 17 years or be fa ne ba kwa brochire o baba bedu no yes die ne se nya ne ba ma just imagine the emotional torture and trauma ne ade last time I catch you me said so obi enya na obi tina mama na sa attachment na ba na dabu be catch say enya me ya na me wo de se one oba tina na wa woni se nya oba no but woni na di sa na bia some years back o be catch ya woni se papa me po asempa but na pese me kan nokure bi kire o na ma ubi o no ka chen say woni se nya me enya o papa pa na me ma kan nokure say fie say abusuya ntimi de me mesere no omre fom no omre no ase na we nya asema na kan ye betima atena se na bebia ese de susu an no e de bode fa na de afa ho na e de asomdwa ba ma me da se Marco asemwe me de eye ketekete mame ebetumi aba se atetesem kra na be men titie enye no kore na sentete sam de eto da bia yetete nsensensem bi but ukomu a utum hu se ensem we de enye no kore enti nka oba me de we nka enye dem enye huhu bi sa amame o ebia mfiti ase na abrabo na amonamu no ebia enioma nkoyie ena enioma bia ma nioma bi ma sese wako han wo dan ena menka nkire ma abinum aware na mo be ware na eye bonkum dware ni phone ena ni fa be dware bonkum eto da bia be ye de eto da bia be ye nyono eto da bia ni gie beba eto da bia reho beba ni nyina sha aware ni mu bi eti hu ni o madoso eti se wonye hu sa de na eka hu bi wo ko ware a eka hu bi eti sa de nyina abeto prepared besa e bi kro na wukunu oni kapere yes eti mo bede sumu na emum nyame ye wadom a wo ba wo so ye adwuman wo de ne says that time no so be kwa agoto bi ayede abegu so na emire duru says se emo bi ba emo beba se anwa bi ba anwa beba ebro bi ba ebro bi beba de wo kan ya wo bebodua wo na abewu be ma na anka nkire no wo bewu so ba betu suma ansa no ada wo ye hwan die ya wo ye die nko a eti sika wo ho a be ma ben ene beti na sum se ensum meto no abra prepaid asa na wo ha na ni na wo hwesa esum wede osinka be ma frɛ no nka nche ne se ni wo esi tinka eno de na se e bi kra da bi on be ma ne nka se bi kra wo nim ne yiri suban ebia kokain so wonim ne yiri suman yo enye say wonim ne yiri suman unse wo ka se ni bufu a de wo kekan nyina unse wo ka se ni bufu a wonim ne wo ye dey oye na light for crowd o kura kan say yadum light na eti ni o be wo prepared na asa eti anu ma be wo say prepared asa na say ukura kan kwa eno ye de ye fanya ni o ma be wo yes na nkase say o ka kire o de but when tumi so anka kire e bia you me no ye no sa ata no kura de e bi kura wo no so abeto so enti ni ma bi wo ho a to wo bo ase wa warem say na me jai ko ye ena ne kapre ena won to hwenti from day one na mo ware enti be men ne kapre ma abrabo ni mu da ena twe etwe sa what they say with update 30 years inti mama nya botre mebodua wo be bodua be wu o mebsro emia wo wati ko ma wo ma mewu fi se be men ono so wa ye bi ye de ye wom a wo koso a wo ye enkola miensa tene nchen inti asem a obusa na nanka media ya mefokora ma nkola miensa no wo ne nchen nyina wo mo sori a me hono bejiska no school fees o mi na metwia
enti busa ne se ne kapre wo omumu se me na omu di dware omo paste ni nyina me na meto enku me na meto we na chese be ma ne te ha na de sese ye ka kire no ya de ya ka kire no ya se nkola anumu no first one ya ka last one say me papa mu ye mienu ana nkola de sa na omote wo hu papa foforo no sa be hu we no obebusa se daadafo na ye mienu no mpa cho wo ye me papa pa na enti we ayansam busa no busa awo enti no me kunu de wo ka no oboa enkola anumu nyina ye ne ma enti de opese wo ye bia me pamocho meba ama ma ye dey ama mo ye na ye fe wo se busa ne last so de ma me hu se lady no ese se o ma na nani na adwene ba fom se na wo ba panyini ne wo so busa se won koton no wana seluwa busa ne se won koton adai eraba e de asem a wo firi be ma wo ya wo be kofufuro enti wo be da sa akwa wobeda sa akwa edi asem na keka chem anye bia kra no anye bia no miensa kra no de ma wo ne wawo ma ko ye beto aso nti wo nsem bebre wo ho esese nipa ye keka ye beto aso mama ene me last born di ne birthday nti okay me last born no ni ngubio yes e friend bra kwa me bra kwa me kwa me na Martins ene wonya 15 bra kwa me nyame nshira na onya okese oba oda chi je fe amen mama aya brabo bonkum dwa nfa ne fa dware bonkum na ware nsoso de nko bi akata ne wenko adaja so sani aware menya na akua nya the same chance na minyi say na akua akoto chance foforo so ne nya skanti obeno ne chance foforo ana me nso na mi yiska na o me nkoto bi chance say no me chance no chance kro no provide me yemi no a enti say ebi ni ho na me ye ebi ni ho na me yire ya eno enye news ne enemire ena mami ni abana te ase nya wo nko a na wo ye adwuma bo abe no sister Ghana ha enye wo nko obi kuru tifie madam fubi o papa ni tifie nyese wo onya adwuma obeyo wa struggle wo nye o tifie sister ina koba wo ma wo nkola numa ase nine obi ante o tiri ba bi ni me nyina so ko school kama chese adai dia nko ana asi na wa kuna wada na chi timi chada pa na mini wanumu na mini wanumu oh sister mama ema bi animu gu ase why a disgrace to one Presbyterian church why a disgrace to Presbyterian church sasora wo so ye makuo bibio so ye die yo so ye die yo asofo no hwew nipa wei anka ho ye enti we ni bro no so no we na upie se ye ko evangelism sister we so koma so bi na ya kan basa na be oba wo kura waro o mana mo se 30 years na wo je fi di case ye so to ba no kuna menni wanum na abo jimi mebodua sister Mr. Ofrauku na paricho Let us say, yeah, go on, so 0322498035 0243114497. Enti onso obetumi abaso yate said yate biano yate obano enka